Rouzig niverenn 270. C'hoari. Liamm ar pikoù 'vit tresañ loj Rouzig. Liv ha klink anezhañ. Troioù-kaer Rouzig. Ur barrad kounnar. Sell 'ta, tennañ a ra ar goumoulenn-mañ d'ur yar. Hag hounnezh a denn d'ur jirafenn. Hag hounnezh d'un delfin. Sell 'ta, houmañ zo stummet 'vel ur boulomig droch. Krak ! Ma, kounnaret 'peus ar goumoulenn. Istor. Gwisket eo Loeiza. Skrivet ha skeudennaouet gant Olivier Ar Gall. Sevel a ra Loeiza imoret mat. Ha, kousket 'm eus mat, emei en ur lammat eus he gwele. Ha 'ta Cookie, ma c'hi, dihunet out te ivez? Selaou 'ta Cookie, ober a rin ur souezhadenn da vammig hiziv. Ez an d'en em wiskañ ma-un. Ouf ! eme Gookie en ur harzhal. Digeriñ a ra Loeiza he c'harrebeuri kerkent. Da gentañ-penn, lakaomp un t-shirt. Klask a ra silañ he fenn ennañ. Met chaos, re strizh eo. Sikour din, Cookie, stanket on. Kregiñ a ra Cookie en t-shirt gant e zent ha tennañ warnañ. Ha setu, difoupañ a ra penn Loeiza a-benn fin. Hou, trugarez dit, re domm 'voa din aze dindan. Ouf ! eme Gouki en ur harzhal, lirzhin anezhañ. Ha bremañ, loeroù. Klask a ra anezho en he c'homodenn. Vo ket ar re-mañ, nag ar re-mañ kennebeut. Nijal a ra al loeroù a-gleiz hag a-ziv. Kouezhañ a ra un war penn Kouki. Ha setu ma loeroù marc'h-kornek. Gwiskañ a ra Loeiza he loeroù. Hag evit echuiñ, lakaomp bragoù. Gwiskañ a ra Loeiza he bragoù. Lakaat a ra ur c'harr hag he benn. Youc'hou ! a huch Loeiza, deut on 'benn ! Met un neuz souezhet a zo war dremm Cookie. Petra zo Cookie ? Hopala ! Lakaet 'm eus ma bragoù war an tu gin. Kregiñ a ra Cookie er bragoù ha sachañ a ra gant e zent. Ha setu ! Gwiskañ a ra Loeiza he bragoù war an tu mat. Hou ! Mersi dit, Cookie. Gwelloc'h eo e-giz-se. Setu-me gwisket penn-kil-ha-troad, eme Loeiza. Ouf, ouf ! Harzhal a ra Cookie en ur lammat e pep lec'h. A-greiz-holl e teu tre mamm Loeiza. Petra an diaoul zo o c'hoari amañ ? eme mammig. Oh Loeiza, en em wisket out da-un ? Ya, ma-un, 'vel ar re vras. Pe dost, eme Loeiza. Profig. Panelloù da ginklañ dor da gambr. Peg anezho war dor da gambr gant toaz peg. Baradozig. Kastell-Kreñv. Planedenn. Enklaskoù Deneza. Laeradenn en otel Ar Broc'h o roc'hal. Laeret eo bet brouzdent Gustav. Ne rez ket biloù Gustav, adkaet e vo da vrouzdent. Goulennatet eo bet Gustav gant Deneza. A-drugarez d'an titouroù e c'helli kaout al laer. Gustav, ar brouzdent. Listennad ar re diskred warno. Wilson, Awa, Sergei, Paola. Sell mat, unan eus an tudennoù-mañ zo kablus. Tro ar bajenn evit kregiñ gant an enklask. Un. Kemer penn an hent evit goût pe liv eo pijama al laer. Ket da glask an titouroù er skeudenn vras. Dav. Sell mat, un doubl a zo eus pep tra, war-bouez unan. Kelc'h anezhañ evit goût ar pezh emañ al laer oc'h ober. Tri. Liv an daolenn hervez ar c'hod, evit goût pelec'h eo bet kuzhet ar brousdent. Karned enklask. Un. Liv pijama al laer. Daou. Ar pezh emañ al laer oc'h ober. Kaet 'peus al laer pe al laerez? Skriv e pe hiranv amañ. Goût a rez pelec'h emañ ar brouzdent? Kelc'h ar brouzdent er skeudenn vras. Responchoù. Un. Orañjez eo pijama al laer. Daou. O tibiñ emañ al laer. Paola an hini eo al laerez. Tri. Er pod bleunioù emañ ar brouzdent. Rekipe. Ur gwignenn chokolad aes ken-ken, hep laezh na vioù. Ezhomm 'po da gaout peder bananezenn, 200 gramm chokolad, pemp gramm ha 30 bleud, pemp gramm ha 30 maizena. Un. Laka ar chokolad en ur volenn gant ur bannig dour ha laka da deuziñ en ur skinforn. Daou. Diblusk ha flastr ar bananez en ur saladennaouer. Tri. Mesk ar bleud hag ar maizena gant ar bananez flastret. Pevar. Ouzhpenn ar chokolad teuzet ha mesk mat. Pemp. Laka ar meskaj en ur plad hag er forn e-pad 20 munutenn da gant derez ha 80. Setu, prest eo Menam. C'hoari. Pebezh dizurzh e kambr Mona. Sikour anezhi da adkaout. Ul levr war an dinozored. Nenenn he breur. He c'hoariell garetañ. Liv an traoù a vez kousket enno. Skriv anv ar salioù a zere. Kegin, kambr, saloñs, sal-dour, grignol. Oan-oan. Ur vlevenn wenn. Nann! Petra c'hoazh oan-oan? Sell 'ta, ur vlevenn wenn 'm eus amañ. Ha neuze? Kosaat a rez. Nann 'vat. Talvezout a ra e teu da vezañ eveldoc'h-c'hwi.